Tuni nikho hi guys. Apa na ben like, hello everyone, na bonchauvin nikho pha kan bol soh kei ve. Tuni nikho hi Sunday ni ahin, hiti jong le hin. Loipa toh in langa kin khat um jeh a chu ka che hana le ngai pha vat toh ka si ho ko ti diu dan a chu dukan jong chu Sunday ni jong le kihong kha dem. Ya chu amaho kol ho dukan le ya chu. Eng ham na lo chu ka ben hana hin. Ka ben hila kihong ra le kilom in. Na ho sing na jalen tun torchlight chu cho doh thei dingin budget chu ang hin tan tun torchlight chu ana ve kin. Chule koi tabang sponsor hin bol ho chu sei jou lou kipa thu kahin phong in. Na hin kithopi na sang ho koi tabang jat som in na nei bu tau han chu kipa thu sei ko ma kan sei tin screen a hin a min ho abon in kan ta doh soh kei a tu doh ja. Tin le torchlight chu ana ve. Hoilai, hoilai kha. Hela pa chu kihong lou ta ve a. Torchlight jan ha, torchlight kihong ve. Na poimo torchlight, ju mo torchlight. A phone number na nei a? Ni ka nei. Sipa ka ma nei le ti, sila chu pa sa pa. Cha na. Oh my. Lai dong. Lai chu. Lai na. Sipa chu ga dong tong o. Chi ma. Ho ve a. Chi ja ne, guys. खोल नहीं पा रहा है क्या? Chi chu ham. ठीक है। Okay. Khat in kap jo. Adih tah chu kana kihoupina pa chu avana pa khu hin na, avana pa chu ana kihong tapon. Jong hin, hilai muna hi ana um in a vang phat pen kan la de chi he torchlight chu ho chi. Unboxing na. Tia sin lang torchlight chu. Chi he o. Ye o. Ga palsah tong. Kan zoom di ho kimu thei na. A kimu thei. Hoi he o. Chi he. Chi he. Ga kai kit ti zoom e bul. Okay. Chi he o. Zoom e bul chi. Kipa um e guys, nangho jal a hichi jong kichoh doh din. Ne sponsor na jal uva. Chi dukan nei pa hi. Malik. Rai he wa thei chu. Rai iti ha on ni chu. भाई, ये इसको on करा दिया ना एक बार। समझ नहीं आया है। हाँ। सिखा दो ना कैसे on करेगा। Double करने से on। हाँ, double। Double button में ngai। Double button na। Ana le. Le ma jong ja ing the. Na. Le ma di mang thei. Chi battery indicator hin tin na. Tabe wo tai mia hila chi va din na. Scan na di um ma. Nang is good 40 man kala kayo ha. Ye bo guys, lang va thei he o. Oh, ye. Ala, post pot. Chi ama battery hi in, hichi remote battery a kona koi thei hi o, sai bo. इस भी charge कर सकता है क्या? वो charge नहीं कर सकते। Charge इसमें। Sipa hi charging kibol thei, sipa ho emergency a kichai a hila bo adi tina. Oh. Sipa vang hat bese hai na. ये बैटरी वाला charge नहीं सकता है क्या? सिर्फ ये? ये तो उतना strong नहीं है ना। Sipa vang hi remote battery a kona va hin, hin la hat bese poi na. Takat nai. Siama orange hi jong hin kigin na na. Extra kipu tina hai. Oh, ye. Apa jing. Okay. Kan share ke dite. Chi battery level hello na. Toi full tina dan cho na le. La charge ngai lou na le. Tua chu charge ngai lou. Na le. Test board. Hichi hi, tujan le hantet hunga kan thin so pei pei ni he. Chi a cover. Charging le checking. Oh, charging ha, check nge lou ba. Oh, hello le exchange bol them, be. Ite chu exchange um lou. Exchange um lou. Why? La hoi tan check. An test di hin. Charging lut nam, lut lou. Type C. Charging lut. Oh, charging full lou pi ko la na. Ken han pha charging bol ka na ne. As plastic khat be, be khat ben kipu ni dan ya. Plastic में लगा दो ना भाई। लगा दो। ये। Pa um hin. Fan dan ham. Yo mini fan. Face fan ti de. Mini fan le 200 compromise di. Pi aman na lem he ho gamer ho di ba na. Pam ten na, loi to guys. Nangho jal a tuni nikho hi chi. Keima sum cheng khat jong ajao poi. Nahon nei lungset jal uva. Donation bol uva kona hung kicha doh ahi in. Ahin tu ho si song abel vel in sei jou lou kipa thu ken phong in ahi. Screen a jong atu to jat le amin ho kan tah doh in a. Kipa thu ken sei. Hunting phaten bol pan lou ta. Le. Tu masa to torch light kichu ki ni o. Tua hi kichu ngai ta lou. Kaisa. Tichu hi. Kipa um e, nangho jal a. Ichan gei a hi. Pan na hung lah na jal uva torch light chu kichu doh tan as. Kei chu la ka lungnop mo kei Matadam langa abandoned house a chi a jong chu torch light backup um le ka ti. Torch light backup um lou jeh a chu. Adei banga ghost hunting jong bol thei ta lou na, i suhpi pau James hi. Ka mo ka sel he ingin. Tihin la tuni nangho ngailutna jal le panlahna jal a torch light chu choh doh ahitai, ka kipah val e. Lai chan chun nga phot tau. Tua hi Lamka a ka gala hon ahin Old Bazar a ku. Ka thi phei hon ta. Guys, tua chu torch light ka la chai tauvin. Tua hi Kangvai jun ding kahi tauve, James toh. Kangvai a ka che hon ding hin, monetization, James a hi bol thei tan ama a hi monetization ka pupa MC Vaiphei ka koma jun a che hon kahi tan. Monetization jong hi kan bol peh diu e James a hi. Hung nom ding tai. Kangvai lhung phat le kimuto kit tau te le. Phat ding he o. Le, tua chu thao ka thun uvin. Lai a hin. Thao ka thun chai chai uva tua hi. Leng tou kit ding kahi tauvin. Kangvai lang chu. Gari thao alhom jeh a thao ka ga thun uvin. Kangvai lang jun ding. Kangvai lang che hon ding kahi tai. Che tau te le o. Gari hung lou, hung la. Kangvai lang hung phat le kimuto kit tau te le. Okay guys, tua hi brother MC Vaiphei koma ka ga che hon ahin. Keima hi ka monetization hi phat sot tah ana se tan na. Hijeh a hi ama ka kibol that sa hin, heu hin, ahin bol doh din ka kinem in. Aman aseina chu hile hin, YouTube AdSense hi ama hi a pin code hi akimeh lut le hithei ding ahitai tin chu chomcha hi nga ding ahi in na. Hiche bou chu ngai hin adang hi imacha vang boi lou hile kilom in ahin bol doh ding jong ka kinem lheh in. Ama chunga jong sei jou lou kipa thu kahin phong in chule tuni ka kihoulimna hana chun thudang khat hung kisei to ding le interesting khat hi, mabana ghost hunting bolna thei ding nei khat jong hi kahin seidoh kit uvin na. Amun a bol bang chu tun hung kisei pon tin na phat bol ding hi hung kisei kit na tin. Ipi le ama chunga tuni nikho kimu thei a ka um hon jeh le monetization banga hin bol uvin kithopi jin kipa thu kahin sei na. Heu'n jong in phat ta ka viewers ho koma na. Chang khat chang ni na sei nom. Phai le, chang khat be ga sei chu. Ei mi James YouTube channel Ghost Hunting hi ana subscribe pi ding kan sei e. Nabon uva, chule, hoitah in follow tin subscribe le like ana bolpi cheh ding kan ti e. Ale, kipah e. Guys, tua hi Kangvai ka ga che uvin, video i vet ma bang uva chu, tua hi in lang jon dingin ka che hon tai. Ti pui kipat ti lai a, lai lai hi thal kikhen pui nge. U la lai nge lai hi, lai lai. Tua hi Matiang ka lut suh hon ding tan. Matiang ka lut suh hon ding tan. Ka lut suh suh le in langa direct a ka jot diu ahi tan. In langin kimuto kit tau te le. Okay guys, tutun hin loipa Sujon Khaute in ka lhung tauve. Hiche hi in hi in. Tu kala hi, amaho in a hi, ka khosat jing hi o. Ka ba sa ai. Nang in ma hi le. Male, video sai na sim ta lou di mana. Tuni, ipi dang mo in sunga du te. Jal ha, jal ha, ka mut chin lou so te. Ipi le, tuni ka video chu, ka video ma hi de. Tuni ka vlog bol chu hichan hi hin tin. Kala het khel se, khel se lam na ni kingai thim ho te. Apat a jo ka hin video chu kipa thu ka sei. Nung se tan like, subscribe, sim bol in ton te me. Bye bye.